Ei que video, ja? Olen siis kohal ja pakin asju lahti. Nii palju asju, et ei teagi, kuidas pakin. Kohta on võratu näte, ja? Kõik on vaba. Kõrval on veel täitsa vaba koht. Siin on ühtegi inimest. Esimesed inimesed on minust 1-200 meetrit või 100 meetrit vähemalt seal. Seal on üks vaba veel. Ja minu paradiisi lauakene on siin. Taga teeme šašlõkki õhtul. Ja teen. Ujuma ma vaevalt lähen. Küllalt tulin on. Külm ei ole, palav ka ei ole, väga mõnus on olla. Ideaalne. No lihtsalt ei ole sõnu praegu. Ma olen õnnejunnis. Vaimustuses. Aga ma ei tea, mul vist väikse paneel ei tööta enam. Ma ei tea. Kahtun. Tuluksid ei põle, ma pean ära mõõtma. Mul on tester kaasas. No võt. Eks siis jälle uute video.